No yog Heev Ntaj tus yuav nram Thaib Vias los na. Tus no yog Nkaj Lauj tus nyob rau Paj Kheb na. Soj qab saib na. Tso lawm ces yeej nrau xwb li ntag na, qhov tsis nrau ces tsis hais kiag na. Ob tug no nyuj txawj kub ib yam nkaus na. Ntsia zoo na, rub kiag rov qab los mus li no na. Nrau kiag no lawm, kuv ib kub hnyav kawg kiag nkaus lawm. Nrau vees tiag tiag lawm.